Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún niki mor strong class onar bekkún gom asó acá gorí. Hás gorí aziya dase añí uggúa class 8 ot dase uggúa sobok loiyaré házir óiyi, onar moto onar cúndor foribó buli acá gorí hás gorí. Te goto hailla dase añára part 1 ot foijjí de, these things are called signs. Iín hodún dase dahá za de alamot buli hoiyaré. Ziín ottú hoiyé iín kere dase añára foijjí. Aziya foijjón, let us look at a few weather signs. Let us kessú saá. At a few weather signs. Túra dase musonot dase alamot ókkolor dase añára tuwai otóba saá. A rainbow in the evening is a sign. A rainbow, rainbow hoóde íba dase dunu. In the evening, házinna uçíle. E dunu hoóde íba házinna uçíle dase kessú dase túra gorí dase musonor alamot dase tará ottú ain goddé. Mani yián ekkán alamot ín hoitó sadde. Mane dunu hoóde ekkíni gorí sai añára dunu ki óre hoóde híyan. Eibar hoóde dunu yián dikkán faní tule hoóde maincé házinna íba dase uçíle yián ekkán dase alamot, ín kere dase musonor alamot, ín kere dase estemal goijjé diya. Íbar hoóde dunu óine, to onará dunu sini faijjó buli añí acá gorí. To onará dunu sini faijjó buli acá gorí. A rainbow in the evening is a sign. Yián ekkán dase alamot, zennán niki házinna dunu uçíle. Musonor ekkán alamot ín kere hoiyé. That one, the weather will be fine soon. Musom dase ki ói aibó de, cúndoijjo ói aibó de, toratori dase, toratori soon mane toratori fine mane cúndoijjo óibo de. Musom dase cúndoijjo óibo de, házinna dase dunu uçíle, ín kere dase estemal goijjé. Abar hoóde ring round the sun tell us that rain is coming. Ring round. Sairó dhakottún gulgulla óile. Ring round mane gulgulla óile zafai tákile the sun. Belgán dase sairó dhakottún dase mane ki gulgulla ói tákile tell us hoó that rain is coming. Mane zor aibó de híyan dase ekkán alamot buli hoiyaré dase hoó goddé. Sanoró dase, belgánor dase zettór mazé gúri tákibo, sairó dhakottú dase gulgulla ói tákibo, mane gúri tákibo eriya. Mane te endilla oddó dekíle tell hoó, tell us añáráre hoó bóle the rain is coming. Zor aibó de híyan de ekkán alamot ín kere dase hoó. Abar the bright, especially swallows. Swallows mane óilde hañkara faik. Faik ókkol dase, hás gorí hañkara faik ókkol dase, flying, uçedde ói tákile high in the sky. Mane asmanor uore, gom gorí uore dase uçedde ói tákile hañkara faik ókkol. Mane mean, yiánor mane óilde the weather is good. Musom bála óibo de híyan dase ekkán alamot. Hañkara faik ókkol hás gorí asmanor uore uçedde ói tákile híyan asól hotá óilde, mean mane yiánor juab óilde híyan, híyanor juab óilde the weather is good. Musom bála óibo de híyan. Or fine, ontóle cúndor óibo goddé. Fine loiyaré good loiyaré dile ne. Weather is coming. Mane musom bála ói aibó. Weather is coming mane musom bála ói aibó, yián bála óibo, musom bála óibo, musom cúndor óibo, musom dase ekkán bála ói aibó. Asmanor mazé dase hañkara faik ókkol uçíle. Ín kere dase estemal goijjé. But kintu, if they are flying, yián bou óibo diya, bou faik hodún asé uá. Bou faik óile dase thúñt dhoóñr dhoóñr. But kintu, if they are flying, ítara dase uçedde ói tákile hon tará bou faik hoódde hín. Thúñt dhoóñr, thúñt dhoóñr óra faik hodún. Hín aññí nosúni, nam tam nozani, ende mane dhoóñr dhoóñr dase thúñt óla de híyan zani duwa. Hín dase uçedde ói tákile bou faik hoódde hín. It's mean, híyanor mane óilde that one, the weather is going to be bad. Mane ki, musom dase hóraf óibo de híyan. Musom hóraf solibo de, musom hóraf óibo de híyan dase buzá za. Híyan ekkán alamot. Zin bou faik dase uçedde ói tákile. Or ontóle a storm is coming. Noóile uggúa tufan aibó de. Noóile tufan aibó, noóile dase musom bála noóibo, ba hóraf óibo de, híyan dase alamot ekkán buzá za. Hín kere estemal goijjé. Abar hoódde, if a star twinkle clearly at night. Zodi dase star, tara ókkol dase comkedde ói tákile, twinkle mane comkedde ói tákile, clearly, sáf gorí at night, ratiya. Ratiya dase mane tara ókkol comkedde ói tákile cúndor gorí, then baade fair weather will continues. Mane cúndoijja dase musom solibo. Lattát dase cúndoijja musom óibo. Híyan mani rait híyan cúndor zakka dá rait solibó, enkere dase estemal goijjé. Abar hoódde mist in the early morning indicate or show. Mist kúa foillé. In the early morning, binna sóore sóore, binna bec sóore dase. Te indicate mane dahón, show mane dahón, ne? Mist foillé, kúa foillé, in the early morning, binna kúsore indicate dahá, ar or show mane dahón, the indicate mane dahá enkodde. That one, the day will be warm. Ki óibo de híyan? Din dase gorom óibo de híyan dase dahá, binna kúsore kúa foillé, enkere dase estemal goijjé. These are in oiya just a few mutte thura of the weather things, of the weather thing. Musonor alamot ókkol dase, muthe dase in oiya, enkere dase estemal goijjé. Which, zennan niki people look, manúic ókkole tuwa, for and forecast, ar dase ki gore, forecast gore. The weather, musonor. Musonor labor dase age dase forecast gore. Age dase, mani, ítara dase muson aidda háille ki óibo de. Yián dase tara dase forecast gore. Agori bafe. Híyan dase forecast gore hoó. Ar dase manúic ókkole dase híyan tuwa. Hínkere dase estemal goijjé. Te onora buzí faijjó buli añí aca gorí, hás gorí. Video honó lamba ói zagói, 6 minit ottún aró beci óile. Híyan labor dase añí 6 minitor uore no gorí dua. Te onora buzí faijjó buli añí aca gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.